Noj mas, noj tas ib dlaab nrhav lawm ntawm toj. Noj ib dlaab, noj ib dlaab nrhav. Thaum kuv luam koj nug. Muab lus, muab lus, muab lus koj. Peb no, ob laim tod ne. Sawv daws muaj zuj yam lawm. Laus, koj kuj kom ze zog. Npias no tsis ntev haus qaj heev npias no. Kuv mas npaj, no tej kuv ntsia tas tsis tau lus nplaj nej mas tsis da dej. Tsis da dej, no nyob hauv, kuv mas tau thiab tab sis nqaij los ib li yeej niam tau. Tej kuv na mas laus nyam twg mas kwv los haus, mas laus mas nyam li. Kaum leej mas tej leeg haus, haus npias nkauj thiab, cov mas haus npias nkauj.